Assalamualaikum Abiya, bagaimana hukum orang yang bertatu pada tubuhnya dengan amal ibadah salat? Ureuëng pakai tatu, gobnyan geuseumayang, sah, sah. Mana goe tatu sajan geuh, trok ie seumayang? Ha? Meunyoe teukeudi han trok pakon teuék sah. Na wajéb geuli tatu nyan, na wajéb geupeugadôh tatu nyan. Wajéb seulama hana mudarat. Tapi meunyoe geujak pluek tatu bak badan, tatu bak sapai geujak pluek, geujak cok gosok, geujak pleue, ngat teupluek kulét, ngat talheueb cét nyan, sehingga teulheueb asoe-asoe geuh, rhot keu sakét tuboh payah geutamong rumoh sakét, hana geupaksa teungku trok tingkat nyan. Tapi meunyoe ék geutheun, hana peue-peue. Ilanya tuboh sampai meuilanya, han geubi. Mai tanyoe ngat sah ibadat bagi, ngat sah ibadat bagi. Beutôi. Nyan ureuëng meutato bacut taho ngon huköm ureuëng meujém-jém ié. Ureuëng meujém-jém geuntot, gobnyan hana detik nyang hana iteubiet geuntot. 24 jeuem tan teun, tan teun, tan teun, habéh-habéh. Ha, jeuet peugah keu bom saba. Raya-raya geuimusu. Hana minét nyang hana iteubiet geuntot. Ék pré seumayang keu gobnyan? Hana. Meukiban cara geuseumayang? Geuseumayang laju. Man geuntot pakriban? Geutôh laju. Man geutueng lé seumayang pajan? Geutueng laju. Man teungoh geutueng iteubiet geuntot? Geutôh laju. Geuntot iteubiet nyang geubuet droe geuh. Sabab meunyoe geujak pré, pajan ipré geuntot, hai pré. Dah hana pat teumanyong, pajan ka piôh. Ka hana pat tapeugah haba ngon geuntot. Ha, nyan geukheun samsul hadas. Orang yang sudah dur dalam hadas. Geuseumbahyang gobnyan pakriban, geuseumbahyang gobnyan ureuëng meujém-jém ié, ureuëng meujém-jém geuntot. Nyang iteubiet angén rot likot sabe-sabe. Gobnyan geuseumayang laju ngon geuntot nyan. Ék that, keudroe geusah, keu gob han. Meuga ada imum treuk. Kecuali sabe-sabe meugeuntot tu. Ha, na keulompok toh geuntot 24 jeuem. Hana pat peutheun, nyan ngieng ju imum barangkali sidroe ka keuh meutiga-tiga toh ju nyan. Nyan hana peue-peue. Pakon? Santeun pangkat. Santeun deurajat. Tapi lam kawan awak toh-toh geuntot nyan, na ureuëng nyang leubeh dit iteubiet laju. Nyan payah dong imum awak di geuntot. Nah, nyan meunan. Lé ureuëng nyang meutato, teukeudi gobnyan geujak sie droe geuh, geujak sie soe ngat gadôh tato, nyoe mudarat tuboh, hana geuyue. Ata nyan geuyue peugadôh, tapi mudarat. Óh watée ka mudarat, muphom mudarat deungon mudarat, hana geujok. Man bagi cit, gobnyan geuseumahyang kaifa amkana. Nyang seumbahyang wajéb, kiban cara geuseumahyang lagée keuadaan nyang kana. Tapi gobnyan han jeuet geutanggong seumbahyang ureuëng laén. Bék jeuet keu alasan, peugah nan seumayang, kiban seumayang kiam tatu. Soe yue bu. Nyan sama lagée awak lagée ureuëng pungo gara-gara geupiôh sabe. Nyan ureuëng pungo, tapi pungo gobnyan dipastikan gara-gara geupajoh makanan mabök. Na pré seumbahyang keu ureuëng nyang ka pungo gara-gara geupiep beunda mabök, geupajoh beunda mabök. Seucara syariat hana pré, man keuneuk seumayang pih hana geuteuho kiblat lé. Man kiban cara, gobnyan teutap geutuntut seumayang. Watée puléh payah tabileueng lé geutanyoe, ha, nyan keuh jeuet ureuëng nyang na lam rumoh nyan na tugaih, bileueng padum uroe ka pungo. Kadang ék puléh treuk yue ka seumayang. Nyan pungo tadi keuh. Hana meu'ah. Nyang pungo nyang geupeumaáh, pungo nyang hana mutadi. Teuh pungo nyang hana mutadi, teungoh geujak-jak bak jalan, rubah tiang listrik ateueh kôb geuh. Hana meuninggai, lheueh nyan meujawai treuk. Nyan alhamdulillah, rahmat. Teungoh geujak-jak bak lam lampôh, rhot tukoe u ateueh ulée geuh. Kon geujak theun ho-ho rhot tukoe. Hawa geuh keu pungo, meugeutarék keu bak u, geutarék keu u meusikrek, beurhot tukoe ateueh tala. Itanyong lé ureuëng, pakon droe nak tarék ateueh tukoe nyan, nak tarék tukoe nyan rhot ateueh kôb, rhot ateueh kudôk, pungo na bagi, teungoh kumita nyan keuh. Nyan hana pré seumayang. Nah, intinya, tato tidak menghalangkan untuk salat. Nah, ka. Nyang keudua, ata bunoe lom meunyoe ngon ureuëng nyang meujép-jép ié nyoe, Tapi gobnyan payah geukalon kondisi droe. Meunyoe na watée dit iteubiet iék, nyan payah geupreh watée nyan, keucuali bék lé geupreh meunyoe ka iteubiet watée seumayang. Man ija nyang nyan bagi ija nyang gobnyan seumayang nyan hana peue-peue untuk geuseumayang lam watée nyan. Tapi, eunteuk watée gobnyan geuneuk seumayang lom, hanjeuet lé ija nyoe. Meunyoe hana ija laén bagi, geurhah lé sigoe rot, óh lheueh geupakée ija budut, iék nyan iteubiet laju. Meunyoe teukeudi ureuëng agam, óh watée gobnyan iteubiet iék sabe-sabe meujieb-jieb nyan, geujak mita kaca limon, geujak that nyan u dalam bagi, oh nyan pèh. Kon masalah putôh ata nyan, kon masalah meulanya jih, kon. Peue cit, biarlah najis nyan mengalir dengan sendirinya, geutam han geubi ikat plastik, geutam han geubi ikat benda, karena tertampung najis pada suatu tempat, nyoe hana meu'ah. Nah, meunan. Ka. Yang kedua, Assalamualaikum Abiya, bagaimana hukum jika seorang suami yang sudah mentalak tiga istrinya, lalu ia rujuk kembali tanpa peucina buta? Ék jeuet? Han. Han jeuet. Payah beuna peucina buta, hana cina buta neumita Jepang-Jepang teubleut. Makna cina buta nyan, nyan kinayah han. Keucuali ureuëng nyang tem buet nyan si awak nyang buta. Ha, meunyoe ureuëng teubleut pat beu-o. Ha, ureuëng ipeuraba. Ha, padahai nyan kok jai phala. Meunyoe na ureuëng geutem, geutem peulaku nyan kok jai phala. Tanyoe untuk tapahala nikah gob lé. Ha, nak meuseu teukeudi na alamat, na kanto, na kidée nyang geutem tuléh pamflet meuseu bak keudua nyan, "Di sini menerima cina buta," kok jai ureuëng. Ha, ya, nyang payah beuna nyan untuk no. Ha, untuk menggerakkan ekonomi masyarakat. Ha. Jadi pengadaan lam gampông nyang beuna kanto nyan saboh, kanto menangani cina buta. Ha. Sabab nyang koh pula demi bingko. Ha? Ha, man lheueh na cina buta nyan bagi, ikheun lé lakoe awai. Nyan ka meukawen ngon peurumoh lôn, ubé jih jilamé, tapi bék leubeh bak dua malam. Oh, nyan jeuet. Kiban jih? Meunan nyoe. Mami hai cre lé bagi. Ka keu raseuki cina buta nyan. Hanjeuet jak paksa-paksa, hanjeuet peugét akad nikah berwaktu, artinya jak pakai watée hanjeuet. Ék jeuet tanpa taleuek lé, ék jeuet hana cina buta, hanjeuet. Man teuka meunoe pun ladôm ureuëng teulah aku. Aku peugah hana sadar aku. Aku peugah hana gak waras aku. Pungo lah, macam lah, meujin lah, teungoh bungéh lah, teungoh sokmok geuh. Ureuëng teumaleuek cit sokmok geuh. Miet teungoh gét-gét, teungoh taculok-culok lincah, hana teumaleuek. Hana. Teumaleuek cit teungoh paké, teungoh meuiblih tu. Nyang hana meuiblih, nyang hana teumaleuek. Hanjeuet nyan. Hanjeuet nyan ka alasan. Ladôm ureuëng ka peugah pane hana sadar. Reuncana keuneuk kheun that, ka kheun lhée. Pakon kheun lhée, ilakée sabe-sabe. Berarti kan geuthée. Peue jak peungon geutanyoe, kan jeuet silap-silap tadeungoe. Meuramah. Agak peugah hana sadar geuh. Na neupiep rukok, tapi ada nyang ilée mandum. Pajan taleuek, bunoe teungoh meugreb. Pakon ureuëng taleuek hana kuthée, ka rhoh bukon taleuek lhée. Tapi teungku lakée meu'ah hana sadar, watée nyan meunyo sadar ku hana kukheun. Sabab teulah nyan dudoe. Nyai tanyoe tukang deungoe tanyoe. Brat, nyoe hana sadar, nyoe. Na neupiep rukok teungoh teumaleuek, na. Peurukoh neupiep, sampu. Rot neupiep, rot putéh, rot. Barô han rot, rot apui geupiep. Ha, geupeuleumah dekat tutong lidah-lidah geuh. Nyan nyoe pungo. Hana geuthée droe. Ha? Peue keu jak peungon geutanyoe.